twese uko tumeze umuntu wese arafise ubuntu muri we ariko ari igihe usanga twibagira rero kandi natwe kubikora suko turabakomeye cyangwa abahambaye cyane kurusha abandi ariko ni ahari ahantu uza ukibuka ko na wewe ari ahantu abandi bantu baje bakagufata bakagukora bakagushikana so kuvuga twese turakenera ni duke ushaka kubufisa ari abandi bantu bakeneye ko na gato kuri ivyo nyeso kuvuga aho uri mu byo urimo byose nibibuke ko aho wavuye cyangwa iwanyu à la fin de l'histoire umva iherezo ryavyo yose uzosubirayo. Leta y'u Burundi irakenguruka utwigoro twa bamwe mu barundi baba mu mahanga bariko baraterera mu iterambere ry'igihugu mu kugarukira ku bene gihugu bafise ibibazo bitandukanye nk'abagendana ubumuga eka ndetse n'abantu nikora nk'uko bishikirizwa na Ponsi Hatungimana umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganje bwo gushigikirana agatera kandi akamo abaronswe izo mfashanyo kuzibungabunga no gukura amaboko mu mpuzu kugira biteze imbere. Turashima ibikorwa mukora cyane cyane bimwe bikora byo gushyigikira ibigo bafise mikoro make no gushyigikira ibindi bigo biri ngaha mu gihugu bisanzwe navyo bifashanya na leta mu kugira handi gusabiriza abenegihugu bafise amikoro. Ndazi yuko mukeneye mwatera, ndazi yuko mukeneye ifungurwa, ndazi yuko mukeneye n'ibitenge n'ibyo twambaka cyane ku bakenyezi. Tubasabe rero muze mu bikoreshe icyo byagenewe izi matera ejo bukera zisange zigeze ngaho mu isoko. Turi mu gihe cy'irima, twatanga igihe cy'irima, tubasabe rero yuko namwege nk'abandi barundi bose mukure amaboko mu mpuzu, mugende ku bikorwa, mugende murime, mugwize umwimbu. Ivyo bikaba vyashikirijwe kuri wa gatandatu igenekezo rya 12 Gitugutu mwaka wa 2024 aho mu kigo We Care Foundation kirongowe n'umuririmbyi w'Umurundi David NDUWIMANA asanzwe aba mu gihugu ca Australia bari baramutse batanga imfashanyo zigizwe n'ibifungurwa, imatera n'ibindi bikoresho nkenegwa kwishure kanura rireza abana bagendana ubumuga bwo kutabona eka ndetse no ku miryango y'abasangwa butaka bo ku mutumba wakagwema aho hose akaba ari muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza.